Kedam tanga porahut BJP ST Morcha Yuwa Morcha tum pherangkia Maya Longpen Karbiang Long Autonomous Council ke japona tuma phan APHL sia maipu jai ka tharpen therupen ke pangbar pona jok rada thengnu dia cho hangnang jipu ke hang padupon pen apithu kathara sangho ame phi setami ke kai padupon lo La sojok APHL sia rachari asong atum pen setami ningkipung jepaklangsi therupen ke pangbaralam the amen sunglor pen likipu kali Lapen labang so alam ke MLA rong hanga kuatara long alam ki kidip ja phanlo posi prek jama dimalong APHL sia songtum pherangkia Maya Longpen akoi pipon Kedam tanga porahut BJP SD Morcha Longsing tok bilapen Yuwa Morcha maipu jiten biatum pen APHL sia maipu phan rada thengno dia chok hangnangji lapen ami phi ke kaipona phuthak pen nangan hawar hur chodu dasonsi nang manlo La sopen pini thang ni phai kresir kebarni District Press Club of Karbi Anglong sa hemalong APHL Tiripia Maya tumpen pherangkia mai ingni ponlo bangso pherangkia Maya long APHL si lamjai sarpo angtong intiga tharpen kaning je pona tengke BJP rachari asong atum regional asong mate APHL si asong atum phanla an ka phereloma athe aprang pen langdam lo pulo tangte regional atum si lapuson kache song padupon pon Seta nola bangke Karbi Anglong ke cari pon rachari asong atum si ka pherepen FIR anta pidam seta bangke therak meni ST Morcha lapen Yuwa Morcha tum celang persi dipurong supielong procession ke dam lapen hala mifi ke kainang klemlo kaninje dam bangke APHL si mai pujai ka thara ke hai elected atum han thero pen si ke pangbar posikipu laso posi atum FIR ta pidam chok posikipu hala so a video clip long langlo pulotang te jai kathar sarke bangjo ka phanta theru pen ke pangbar be ki pudam ke tum jirlo phirlo sorlo tum han puke pon puke ban lai huya ke tera sai claim lo polotang te lake bangkomani tum itum hanang pekan sonang nakpo lake hamphang sino dakpo pusi kani jidam ke theru pen ke jok phanta men sung lor ke jok phanta pangbar dam de la si hala FIR pidam suder polotang te lake komane tum bangke theru puchitin ko tum ta dokok lo la si FIR pidam de lo kente pu pede pidam de dei FIR ke Lasi hala so FIR ke lake aja kong ave lake angkur ave lake hala FIR ki pidam nonta kang nek hing hang aning ke oida ave aning sisak da ave Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atuma phan Indian Constitution arona longpen inglong asotuma phan para 2 sa para 7 atengpen methang electoral aron selam non puar pu bitang dera phisata selam lesi Assam Panchayat Act 1994 bensi Karbi Anglong Autonomous Council akile ki biji pa bangke chekroi dun thekthi Athe labang so aron ke inglong aso phan kali pu constitutional long ke to thekpon long le deadluma puta ningje pon Dili puti witung penrat setame atini nei bang elalo non atun thu ke rangi MSC election utar ke BJP atun ke chingsek thang ko labang yang thek setame patumi theklong alo ilutung Karbi Anglong ano komentu nia ningkan pen non pening 2022 ano first time lo ke theklong lo puan ruling government long ruling ong dobom tumsi kaphere ya joine pen komani opposition leader atum hal amepi ke fiji ke boke lagi ke theklong cheng lo la benile tum ke ning se karong lo lasong mepi na ke set ana che somba ga nili tum tang pik lo la pa ala mi tum rong ar lo se te ke lut sik sak pik lo puisiang theklo la ba ga nili tum mani si mesana La sopena phi APHLC Lumbajong constituency atum pentame labang so phuthak pherangkia Maya long ninggi pung chepaklang ponsi BJP rachari asong atuma phan pin rempon la son thaksi Puloni constituency APHLC youth wing saro atum pentame pherangkia Maya long pen ning kang sapse chepaklang pon Prek jamadima long pherangkia Maya long setame APHLC amai phu jai ka tharame phi ke kai pona phuthak hur 14 rason se thekpon long lo Lapuson Karbi Anglong ke caripon rachari asong atumsi regional asong atuma phan kache song buki thirak me alam labang so kache song lapena mifi ke kai police along FIR pidam serabangke kedam tanga porhut MLA Dorsing rong ha quarter along alam ki ke klang phuthak tong kidip jia phansi ki mang ma puta karju padopon lapen jai ka thar thero palam ki pu apotsi laan hur ke cho pulotang te pipotsi aprang BTC chief hagrama Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan ingcham puan kipu dangda dapita people se Karbi Anglong BJP atum chupudun hai heddat si dodun joy jai loputa karju padopanthu mante hala so hemfu 6 dola hemfu
automatic schedule la pen ke rada automatic schedule ka prek ma pusni likar di tu la si jong si ka je prek awi pulotangte nili kudam kang tu ma bangke tong sekot pen non la MEC election na lelia pranga bang la so separate electoral roll bang semar dette akan semar vek nang di pusni ditu dat APSLC youth wing fuloni constituency pen ditu kipu kang tu la pen ke adun tu hala mi pi ke kaya lambang sini lewan tu po la so mi pi ke kaya kan sia langtung News Report Karbiang Nonglan